Srangsal ni Simi Sakni Bisibrwi Bwsano Twiwi Kwmajak Teji Debbarma Mwngwi Khoroksa Nwkhwung Hamjwk Patimung Santirbazar Bwkhaste Manu Kalapara Amchaio Patimung Twiwi Birchandra Manu Manpathor outpost Khlaijakha missing diary Patimung Kwmajak Teji Debbarma Srangsal Debbarma Sakni Bwsano Twiwi Nogo Thangnani Bagai Khorang Khoroksa Hamjwk Fiaba Khorang Yaklofano Nogo Thangi Shogolia Okmabai Paithago Birchandra Manu Manpathor outpost missing diary Khlaijakha Noni Borarok Patimung Twiwi Chaitugani Mungo Khoroksa Police Ashani Patimung Twiwi Okong Shaka Kwmajak ni Hamjwk ni Noni Borarok Bwsai na khabor Manpathor ko bwsai de phaina phaina bwsai jingsi thang bwsai phaina phaya bwsai rogo borbathri jora ago nai ni sapu ni chirai bo mukhe tam Teji Debbarma bin loge tai saboto chirai ma thang sai men tuti mong ma sang bisi bin nokhe omo tham Kalapara na o bura omo walai mane rok tumarok de to aborok walai marok de sia singbu motai na hayu bo sorry saya ni subarok hai tai rena phaimani suburba ta suburba phaimani te miya hike tinta sa tinta o thangai sa ang motai reman jan sokai ta ta ayang mo sogi ane kana khos khaini bafra thangmane nogni khe nogni sa tinta hairo thangni Kayang rogo khusko banai na khata musa khusko banai na sogi han sa ko bwsai lata moisa bwsai miya harap ta jang ka thana thangai jala jang bwsai boro phaikha oni chirai bo mukhe tam o kamini bo mukhe Kalapara ga thana ne borok no thamlo ga tam saka thana ne borok saka sang khusma ka ke saklainai nang jana bujaga thang ya bana tu Patimung Twiwi Noni Borok ni Bisingo Luksa Khawana Mate Kamangmo Santirbazar ni Simi Sakni Bisibrwi Chini Khorang